Nyob zoo nawb yom kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej sawv daws dua. Yog li no hnub no kuv los ntsib nej no kuv yuav muab ib qho xov xwm coj los tham rau nej sawv daws tau paub thiab tau mloog yom. Hnub no yog hnub vas thib 9 lub 7 hli 2021 nawb yom. Muaj ib tug kwv tij Hmoob no nws kuj tau tag sim neej, tab sis nws kuj yog tias nyob nws ib lub zos, tab sis nws tag sim neej ces cov kwv tij lawv kuj ho coj los pam los yog coj ua dab ua qhua rau lub zos ntawm no. Yog li ntawd thaj chaw ntawm no thaum ub lawv hais tias lawv tso lawv niam lawv txiv lawm, yog li ntawd hnub no lawv tus xeeb leej xeeb ntxwv no tuag ces lawv ho yuav coj tuaj tso rau thiab. Tab sis qhov av ntawm no nws ho muaj ib tug txiv ntxawm nws los yuav, nws los nyob nws kuj ho xiam phav xim rau nom rau tswv lawm, nws kuj tsis zoo siab rau lawv tso. Tab sis lawv kuj cia li tuaj txeeb tso, cia li tuaj tso kiag rau lawm. Tus tswv yeej tsis zoo siab na yom, tab sis txawm zoo li cas los peb ho muab saib mus seb yog tim li cas na yom. Yog li ntawd peb mus mloog lawv tham ob peb lo lus seb yog ua li cas na yom. Tiam sis qhov no qhov kuv tsis zoo siab rau nej os. Kuv zoo siab los mas kuv laus ces kuv paub. Koj yog tus laus tiam sis koj yog niam mas ua cas koj tsis ua zoo hais tias me tub txhob ua li no li tod. Peb yog txiv yog tij, twb yog muaj lawv, lawv rub koj txiv wb los, peb thiaj tau los nyob rau qhov no. Hnub no peb thiaj muaj vaj muaj tsev, peb thiaj li zoo li no. Koj txawm yog pob kws los yeej tsis tau pes tsawg na. Khawb kiag los hais tsis laib os. Es tag kis no lawv twb thov no thiab ua cas thiab ho tsis ua zoo hais tias yog tso li ntawd los no mas nyuaj los. Tib hais lawm yeej tsis, yeej tsis kam no tab sis nws yeej, lawv yeej tsis hais tias yuav nrog tham no yom, nws twb tsis hais li ntawd ne. Es yog lawv hais tias peb yeej tsis kam tab sis qhov sib hlub es wb vam sib pab sib hlub es yog no xwb. Lawv thauj tuaj lawm, sawv daws saib lawm. Thauj tuaj twb coob kawg thiab na. Lawv yuav ua rau lawv siab nyiam na, yuav ua Muab coj los zais rau nram no na. No, sawv daws saib seb tsis yog leej twg li na, peb li yeej niaj hnub niaj xyoo them phav xim na, tiam sis sawv daws kuj txaus siab tias ua yog lawm thiab no na. Yog sawv daws saib yog tias yeej yog lawm thiab no ces kuj tsis ua li cas, tiam sis sawv daws kuj tias yog tsis yog no los kuj sawv daws kuj pab nrog saib thiab seb lawv ua yog los tsis yog ne. No yog peb vaj coj pob kws thiab qaib pob os rau ntawm no na, tiam sis no lawv tias lawv coj tuaj zais no ces tsis pom zoo lawv zais, tsis pom zoo lawv khawb, lawv yeej hais tias khawb no na, niag qhi khawb li ntag, ces hais tsis tau ces thiaj tau khawb qhov rau qhov no ke no lawm. Ces ua tsis tau li cas, chim chim lub siab los kawg. Nyob twj ywm ntsia lawm xwb, ntsia seb ua no nej sawv daws saib puas yog no los kuj sawv daws nrog saib, tsis yog los sawv daws nrog saib na. Saib yog tias yog no los kuj kav liam, tab sis tias tsis yog no los sawv daws kuj saib seb na. Kuj tsis paub tias yog yus ua yog los tsis yog, yus ua yog los yog tsis yog yeej tsis paub li na. No ces tas li yus txiav txim ces txhais tias yus li chaw lawm, kuj tsis tsim nyog, tiam sis lawv kuj hais tias tsis ua cas, ua los kuj ua tab sis mas chaw los tsis yog tias ntau ntau tsawg xwb na, lawv kuj ho muab ua kiag rau li no lawm thiab. Thaum kawg ua tsis tau li cas hais tsis tau li cas ces kawg cia rau lawv muab tso rau qhov no li nej sawv daws pom no lawm na. Tsis yog ua nyob rau qhov twg na, nyob kiag peb lub vaj nej xyoo ua zaub ua pob kws qhov no na, nyob kiag ntawm ib tog nkuaj nyuj no xwb. Qhov chaw no yeej ti kawg kiag li lawm, tab sis lawv kuj ho tuaj ua kiag rau qhov no li qhov nej pom no na. Tsis paub xyov yog lawv xav li cas los tuaj ua na, chaw ti npaum no lawm. Yeej yog yus tej chaw ua noj ua haus lawm, khwv noj khwv haus ib txwm ib xyoos txhua xyoo lawm, tab sis lawv kuj ho tuaj muab ua kiag li no rau ntawm no li no. Sawv daws saib seb ncaj ncees los tsis ncaj nawb. Yog hais tias ncaj ces kom lawv tsuas muaj zoo, yog tsis ncaj no ces kom lawv tsuas muaj pluag zuj zus mus xwb ntag na. Rau qhov hais tias qhov av ntawm no tsis yog hais tias los maim nyob los hais tias los nyob es cia lam tau lam los nyob xwb tsis xiam, npais tais dias ub no tsis xiam na, xiam txhua txhua xyoo lawm tab sis mas hnub no lawv kuj tseem coj los ua kiag rau qhov no li no kiag thiab, ti tshaj plaws li na. Peb chaw pub qaib pub os yog qhov no kiag xwb, qaib os ces yeej los nyob qhov no xwb, tiam sis lawv kuj coj tuaj ua kiag no rau qhov no. Sawv daws saib seb puas yog na, puas ncaj ncees thiab. Yog tias ncaj ncees no los kuj cia li, ho yog tsis ncaj los sawv daws kuj nrog xav thiab nrog saib seb lawv cov no ho yog phem los yog zoo na.